Ik stean hjir op de Syl, wêr sakrekt Davina Michelle de show al spektakulêr iepene hat. Mei dy fantastyske stem dy't sy hat en wêr fuortendrekt de Syl helendal los giet. Se hat de earste nûmers al songen, ja, en se docht it gewoan fantastysk. It is hjir hielendal fol, de Syl sit ynderdaad helemaal ôfsluten, der kin net ien mear by, dus we probearje dy toch iets sjen te litten fan Davina Michelle hjirre op de Syl. It is hjir gewoan ja, super gesellich. It publyk is fuortendrekt oan it meidwaan. Se hat de sfear der fuortendrekt yn. En se hat ek har hiele eigen band meinommen. Dus de hiele crew is fan harsels mei. We gean dy probearjen yn ieder gefal even in stikje sjen te litten, sadat we toch in yndruk ha hoe't Davina Michelle hjirre Dokkum hielendal op 'e kop set. Doe mee. Het duurt te lang. Komt-ie! Het duurt te lang. Oké, nu met z'n allen. In 3, 2, 1. Het duurt te lang. We staan hier al een tijdje. En we moeten door, dus voor de laatste keer het spijt me. Het duurt te lang. Oh, oh. Het duurt te lang. Sta stil, want jij wil wat ik wil. Het duurt te lang. Oké, eerste couplet. Iedereen meezingen. We konden over alles praten, alles. Maar alles ging over de liefde, we vergaten alles. In een brief, een sms'je, in een liedje schreef ik. Ik zal alles voor je doen en voor je liefde leef ik. En de liefde kreeg ik, ja, vaak in overmate. Je kon de drempels van het leven aan me overlaten. Zo voor mij raad, want ik had een superheld. Je had je vrienden net te vaak over mij verteld. Nu staan we samen naar de tafel met de mondjes dicht. Blikken die vanzelf spreken in ons gezicht. Ik heb het vroeger grote deel van alles aangericht. Maar ik rijd te lang in deze tunnel, ik zie geen licht. Doe je ogen dicht voor onze laatste set. En denk terug aan het kleine huisje met het kleine bed. Maar morgen is de pijn terug. Staan we uren op de hal, daar rijdt de trein terug. Het duurt te lang. We staan hier al een tijdje en we moeten door. Dus voor de laatste keer het spijt me, het duurt te lang. Komt-ie! Het duurt te lang. Sta stil, want jij wil wat ik wil. Het duurt te lang. Oké, tweede couplet, nog harder. Kom. Meeste mensen aan de tafel, er is geen gezicht. Ik kan die route nu belopen met mijn ogen dicht. Je weet precies wat ik ga zeggen, ik weet het ook van jou. En op het eind vertel ik vast hoeveel ik van je hou. En daarna slaan de deuren weer en breekt er weer een glas. Daarna valt er een traan en pak ik weer mijn tas. En daarna hou ik weer stevig vast. En leg mijn kleren weer terug in de kast. Ik hou je nog een poosje vast. Dan vergeet je nog hoe boos je was. Maar de pijn blijft zitten, dus het helpt niet. Dus waarschijnlijk is het morgen weer hetzelfde lied. De tekst komt op hetzelfde uur op dezelfde beat. Een soort van gouden verf op een blok verdriet. Conflicten zijn normaal, maar het moet ons niet verstikken. De tranen vallen niet, dus ik laat het liedje snikken. Komt-ie, duurt te lang. We staan hier al een tijdje en we moeten door, dus voor de Ja, en sa set sy dus kompleet de syl op 'e kop mei dizze fantastyske hit natuerlik. En iderien docht mei, dus dat is hielendal fantastysk. Ik wol dochs even in reaksje freegje fan ien. Mei ik dy krekt wat freegje? Hoe fynsto dat se docht oant no ta? Geweldich. Kin it better. Ja, hè? Ja. Kenst alle hits in bytsje? Nee. Ik ken allinnich dizze, foar de rest net. Dan ha we it bêst oan. Kinne we dy kant wol wer op? Ja, presys. Ha gelyk. Hielendal goed. Wêr komst je noch fierder noch foar? Sorry? Wêr komst je fierder noch foar? Ik kin ien. Je kin eigenlijk even fuort. Ja. No, folle plezier dan noch. Ja, itselde. No, we slute even hjir wer ôf fan de syl Carina. Davina Michelle dus set de hiele syl op de kop.